Konstantiniyye'yi bilir misiniz? Bizans şehridir hocam. Çok ihtişamlıymış. Çok sağlam kaleleri varmış. Kimse fethedememiş hocam. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Konstantiniyye elbet fetholunacaktır. Onu fetheden asker ne güzel asker. Onu fetheden komutan ne güzel komutan. Hayali ve gayesi yüce olan yiğitler olun. Peygamberimizin muştusuna nail olmak için gayret gösterin. Siz bugün nail olamasanız da neslinizin önünü açın. Öyle bir tohum atın ki gerekirse 1000 yıl sonra meyve versin. Allah bize ve neslimize bu muştuya nail olmayı nasip etsin. Amin. Amin Osman. Lakin unutmayın, Peygamber Efendimizin muştusuna nail olabilmek için Peygamber Efendimizin izinde bir hayat sürmek gerekir. Onun izinde sürülmeden elde edilen hiçbir şeyin kıymetinin olmadığını da olmayacağını da iyi bilin. Eyvallah hocam. Eyvallah. Ağzına yüreğine sağlık.